Kadokave atum aphan tame aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Lasi chethan damde aphrang nangtum aphan choningrilo. La neli channel along tame subscribe atum an tame subscribe non, korte lapen ingjir atum aphan ta choningrilo. Lasi chethan than lonang, pathihek pen chethan dam lonang, bat tumi het jong ghotona lapuson keplang nang ili Karbi aso atum api aphi kebu nang dei. Lason athaksi kedamtang chu PGR VGR alongle ajoine pen tame Kheroni aghotona ta avi aphi kebu nang. Non ta patumi het jong neli hem mate neli rong adung athengno West Karbi Anglong, Inglong Parpan Jengkha dei. Laso ghotona inut asarbura aphan chorak ak chot lulu dadi, kopi ajoine kopi apotlo ne chini un-edetlo setame avi aphi bu nanglo. Lasi la bang aso tike aso atum aphan la bangke plungvek nangpo, lake padolongledet nangpo, lake neli hui pen pachinidun alamthe. Lasi a video la langpot sinang, kadokave atum aphan ta choningrilo dei. Theklonglo kadi a video bang kelang pen tame badu ta chinilo. Korte ingjir atum ta ning duk meme lason kepho nang ili Karbi atum. Aphrang ong lit ong, aphrang vang ong lit ong dei lason aghotona dei. Lasi kadokave aphan ta choningri padikrimlo, kardom dei. La-an vetlo neli lamthe ta kangtonlo, la-ansi nangthan pon thekchotlo. Along inut kulat ahemphu aphan nopak pen thulut. Kulat ahemphu aphan nopak pen thulut. West Karbi Anglong Kheroni thana keparlo Jengkha Langparpan along inut kulat ahemphu Babu Teron aphan Dhiraj Chauhan asopo abang hormu kechak longle ong amat nopak pen aphu thulut pen katjui. Labangso aphi tongsekot pen keso kelang ponji aphan Kheroni Model Hospital along an vanlo. Lapen doctor kejumhek ajok keso lang un-e si Diphu Medical College along an keponji aphansi chesik chedang ponbomlo. Lapen alanglitum pen kaningje pon alamthe le arju-ik senang. Sohut ke nelitum nanglidun ahut ke roire lang setame alangli angho pen nangchethan, ahok alam si bang nangchethanlo je. Kheroni pen Rensing alangli Teron, abangke, Pushpa Karbi Anglong. Alangli abangke dukan dolo, isi kulat chingpulo rong along. Kulat chingpulo setame hala keche a-oso bang. Latum post oso setame arni ongko pen setame baki chobom. Lason kechak abang chohangbom titi ajat do. Amat lasi mo pen alangli pulo neli non puja aphrang ke lapen non puja ahut ke neli baki pithekthe. Lapen dak ke rong adukan pina apot hormu ta kom som apot neli baki pithekthe. Lason ta homo pen alangli nangchethan ateng ke. Amat alangli abang pudunlo baki pithekthelo pu nang dak pen damo. Amat hala a-oso abangke isi hormu langpo, a-oso hormu langpo isi ta varphit, isi ta langpo isi varphit. Amat lasonlo pulo tangte hala dukan akulat ahemphu abangke lake madu setame aning thivekpo, kalima dei. Lasi aning thi pen amat hala abang ta choklo nang damo dak pu amat ingke hala a-oso abang aning chepathilo dak pensi, mane isi ta varphit longledetlo mati dei. Longledetlo amatsi alangli abang aning chepathilo dam pen hem pen direct nopak kesan amplutsi dak adukan along akulat along vangsi aberenda along amatsi direct attack lo abangphu hala dukan kulat abangphu aphan. Lasi lason abangphu aphan pulo tangte lake ilitum non isi pudam nang, ilitum non asonson atok anu anta bang keche aso ke nangkaphereji kali, ilitum aphansi arong thedung thedung along setame bang nangkachenek nangkehelo asonsi non theklonglo ilitum Karbi arat. Lalo, non keroi long throksi nerkep dolo, lapen alangli along kaprek kaprek setame amek dolo. Lasi lason abangphu aphan pulo tangte isi sodak pen ingsai nangji lapen ahok kangsai long nangji pusi non nelitum setame.